Ok, salut, c'est Jeki Kaori. Et après presque 3 mois d'absence, on se retrouve enfin pour le 3e épisode de la Poké-analyse. Donc voilà. Donc cette Poké-analyse m'a demandé pas mal de travail, voilà. J'avais commencé à la faire il y a à peu près 3 mois, ouais. Et après j'ai déménagé et tout ça, et pendant le déménagement et tout, c'était un petit peu long. Et du coup j'avais arrêté et j'ai repris hier, voilà. Du coup j'ai fini aujourd'hui. Et du coup je fais la vidéo. Donc la 3e Poké-analyse est portée sur Ronflex. Voilà. Donc Ronflex, c'est un Pokémon de type normal. Il est le Pokémon numéro 143 du Pokédex. C'est un Pokémon pionceur. Son poids est d'environ 460 kg et il fait environ 2,10 m. Sa description. Ronflex est un Pokémon très pacifique mais très paresseux aussi. Ses principales préoccupations de la journée sont dormir et manger. Son incroyable estomac est capable de digérer n'importe quoi, même les plus mortels des poisons. Ce Pokémon préfère faire la sieste plutôt que de se battre. Donc voilà. J'aime beaucoup sa description et tout, je trouve que c'est assez marrant. Alors, du coup, nous avons Ronflex normal et Ronflex Shiny. Donc en Shiny, il est un peu plus bleuté, un peu foncé, mais je trouve qu'il est plus joli en Shiny qu'en normal, personnellement. Donc, sa chaîne d'évolution. Vous savez, Ronflex n'a pas d'évolution. Par contre, il a une pré-évolution qui est Goinfrex. Et pour que Goinfrex évolue en Ronflex, il faut qu'il soit avec un haut niveau d'amitié et qu'il passe en niveau. Donc Goinfrex, du coup c'est la pré-évolution de Ronflex. Il est également de type normal. C'est le Pokémon numéro 446 du Pokédex car il a été fait après, enfin voilà. Son poids est en moyenne 105 kg pour seulement en moyenne 60 cm. C'est un Pokémon goinfre. Sa description, il mange chaque jour l'équivalent de son propre poids. Il consomme sa nourriture en quantité, mais il se moque bien du goût qu'elle a. Attendez, il fait 105 kg, il mange chaque jour l'équivalent de son propre poids. C'est-à-dire qu'il mange tous les jours plus de 100 kg. C'est énorme. Genre vraiment. Bon, du coup, la vraie question, comme c'est la Pokéanalyse de Ronflex, c'est qu'est-ce que je pense de Ronflex. Voilà. Donc, Ronflex, c'est un Pokémon que j'aime beaucoup. Je le trouve fort. Parce que voilà, il m'a impressionné et tout quand je regardais l'animé et tout. Je le trouve drôle parce qu'il dort tout le temps, il mange tout le temps et tout, il est cool. Et il est marquant parce qu'il marque les esprits, tu vois. Enfin, vous voyez, il est là depuis la première génération et c'est l'un des meilleurs Pokémon, je trouve. Par contre, je trouve qu'il est pas super stylé. Mais à part ça, vraiment, ce Pokémon, je l'adore. Je lui mets un 17,5 sur 20. Bon, sur ce, c'est la fin de cette vidéo. Elle m'a demandé beaucoup de travail. Donc, soyez sympa en commentaire, s'il vous plaît. J'ai apprécié que comme les 2 premières Poké-analyses, toutes les images, ce sont moi qui les ai faites. Du coup, salut à tous et portez-vous bien. Si cette vidéo vous a plu, n'hésitez pas à vous abonner, à liker, à partager et à commenter le prochain Pokémon que vous voulez que je fasse en Poké-analyse. Donc ce sera normalement le mois prochain, je pense. Donc mettez-moi en commentaire ce que vous voulez et celui que vous préférez. Genre par exemple, vous m'en mettez 2 par exemple. Il y a 2 propositions. Et après, je prendrai celui que moi je préfère. Bon, du coup, je vous dis à bientôt pour de nouvelles vidéos. C'était Jeki Kaori. Salut, ciao.